Ja, vidim to. Highlighte si snel. A zdaj snel, sorry. Dobro! Ja, pač ga zdaj imamo, zato pač ne pregleda. Gazda dobi, a ja, zato, da bi bom nekaj praviti od sporta. Ko on je imel pa, za svoje mašine imel pa umivalnik. Smo dođe da vete. Što sam trofao, gol je bil. Bravo! Fideršek u preigravanju u bloku Žan Smodej. Na koncu pa nenatančen pri oddaji žoge. Nedižavec z razdalje. 0-2, sjajen strel Nedižavca in od 64. minute naprej